Jesu in ka mawhna koi bang danin pua in singlamteh tungah bangci kilh hiam? Hih dotna i ci et ciangin ah, Jesu Khazih in ah i mawhna, kei mawhna, nang mawhna, i mawhnate hong puakkhiatsak in ah, van gik lua mahmah dan, a kei a vom velval, a vung, a hi neinai, a hi nianua kei khat a kihhuai lua mahmah khat ta hong puakkhiat, hong puaksak tantan in ah, ta tun lo dek kei in, ta cianga singlamteh tungah dihtaka den na sukin, nga sukin ah, mek sukin ah, a tung pana sik tawh kilh tawh kilh suk cih khat hi leh kilawm hi. Thugen siam tampi takte in ah zong hih pen, kam bangci ding hiam, mi tel theih dinga a gen hang uh zong hi in cin, i mawhnate singlamteh tungah hong kilh, ahih kei leh kilh lum, ahih kei leh kilh cip ci-in ah tua kammalte zong i zang hi. Pawlkhatte bang thugen siam uh ahih manin ah, na ngaihsutna hoih lo khempeuhte a dingin Jesu in ah linglukhu khu a, a sisan ta lu pan si tak ziahziah in ah, tua tawh na ngaihsut hoih lo khempeuh hong sawp siang hi. Na bawl mawhna khempeuh a dingin ah Jesu Khazih a khut si tawh kilh tawh kikilh in ah, tua panin ah si hong luangin tua tawh na mawhnate, i mawhnate hong sawp siang hi ci-in ah, a lu panin a khe taw dong, bangmah awng lo liangzah dong tua danin hong gen uh a, tampi takte in ah zong, i tel thei tuam hi. Ahi zong Lai Siangtho i et ciangin ah tua dana i mawhna pen a vom velval, ahih kei a hi nianua khat, a hi ziazua khat, a kihhuai mahmah khat hi in, deihtaka singlamteh tungah si tawh kilh tawh a va kilh cip a, hong tua mawhna hong pusuak zo nawn lo cih dan hi lo hi. Tua ciangin ah Jesu Khazih a kikilh cianga Jesu Khazih khut tawh tua mawhna kikilh in ah, tua mawhna kikilh cip ahih ciang mawhna pen tua tangsuak cih dan zong hi tuan lo hi. I tel theih dinga hong kigen hi bek a, Lai Siangtho in ah tua dan lian in ah hong gen tuan lo hi. Lai Siangtho in koici danin hong gen hiam cih leh, Korintu masa lian, Korintu nihna lian 5 a neu 21 tawh pan lehang, tua tengah bangci hiam cih leh, Korintu nihna a lian 5 a neu 21na ah, eite in Khazih sungah Pasian dikna i tan theih nadingin, Pasian dikna, ei dikna i tan ding om lo, ei mawh nei, i neih pen mawhna. Tua mawhna, mawh nei hi nawn lo in ah, Pasian dikna i tan theih nadingin, Pasian in mawhna a thei lo ci. Jesu Khazih pen mawhna a nei lo bek hi lo in ah, mawhna a thei kha lo, a sin kha ngei lo, mawhna bang hiam cih a ciam kha ngei lo, a thei lo, ama tungah zong a bang thei lo, a bang vet lo, tua pa mawhna a thei lo Khazih eite tangin mawhna a suaksak hi ci. Mawh nei suaksak ci lo hi maw, mawhna suaksak ci. Tua ciangin ah Pasian i hehna, tua mawhna hanga Pasian hehna pen Jesu tunga a kibua hoh ci ding hiam? Pasian in a hehna Jesu tunga thuk ci mai ding hiam ah, Jesu tunga a sungkhia ahi hi. Tua hi in ah, mawhna hanga Pasian lungsona Jesu tunga kisungkhia a, Jesu in tua thuak ahih manin ah, tua banga a thuakna pen en Jesu in i mawhnate singlamteh tungah hong puakkhiatsak kaikai hi cih dana a gen ihi hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Kolose a lian 2 a neu 14na ah, hih tengah bangci hiam cih leh, amah in eite a hong langpan, a hong lehdo khut tawh a kigelh thukhamte phiat ma-in lakhia a, singlamteh ah a kilhcip khin zo hi ci. Thukham tua, thukham 10 pen la-in singlamteh tungah a va kilh cih bang zong hi tuan lo a, a gen nop pen bang, singlamteh tungah kilhcip cih a, zo gawp in ah tua dan pia, ai ci, ai kile tuancil, zo, nusia ta cih dan hi mai a, hih tengah, tua Jesu Khazih in ah thukham pen singlamteh tungah kilhcip ci hi. Amah in zaliatnate le thuneihnate susia in, tuate tungah a gualzawhna mipi muhin singlamteh ah, singlamteh tungah a lakhia hi ci. Singlamteh tungah Topa Jesu a sihna pen a minthanna hi a, i tel loh hang Lai Siangtho in tua bangin hong gen hi. A minthanna, a gualzawhna hi a, gualzawhna dial a khaina ahi hi. Tua hi in tua tengah, thukham i thuneihnate phiatmang, kilhcip ci. Thukham in thu nei nawn lo, hehpihna, Jesu hong itna, Jesu hong sihna, Jesu sisan in tua thukham teng a vek a khuplet. Pasian i hong kalh teng a vek a aman pia ta. Pasian i hong thukhen nading teng aman a vek a pua ta. Tua hi cianga zawh cihtaka a zo hi cih tengah kiphawksak nuam hi hang. Johan masa lian 2 a neu 2na ah bang ci hiam cih leh, amah in eite ading bek hi loin leitung mi khempeuh mawhna adingin zong amah mah thoihdamna a hong suak hi ci. A langkhat lamah i mawhnate hong puakkhiatsak, i mawhna hanga aman thuak. A langkhat lamah Pasian, i mawhna hanga a heh Pasian, Pasian hehna pen Jesu Khazih in na na thoihdam, a si tak in ah Pasian hehna thoihdam, tanglai in ah siampite in ah si a va theh dan un Jesu Khazih in ah Pasian hoihna a sisan tawh a thoihdam hi cih tua zong hi tengah mu thei hi hang. A tawpna ah Peter masa a lian 2 a neu 22 pan 24 hong sim nuam ing. Tua tengah bang ci hiam cih leh, amah in mawhna bawl lo a, a kam panin zong zuauthu a kiza lo hi. Kosiatna a thuak lai-in amah in a thuk kik kei hi. Bawlsiatna a thuak lai-in zong a bawlsiate tawnbawl loin mantakin thu a khenpa tungah a kipumap hi. A neu 24. Mawhna sihsanin dikna ah i nuntak theih nadingin amah in i mawhnate a pumpi-in singkhuam tungah a pua zo hi ci. I mawhnate a pumpi tawh pua ci, koici puak den a i cih dan ah i mawhna ahi nianua, a vom nena, a kihhuai nena, ahi zeizuai, ahi zeizai, a ka ziaizuai, a tangke, a lipkhaphuai mahmah pen pua kankan in ah singlamteh tungah va belhcip, va khencip cih hi lo a. I mawhna hanga Pasian i hehna ahi zong, mawhna thaman sihna, tua sihna, tua thukhenna aman a thuak hi a, a pumpi ngiat tawh thuak ahih manin, a pumpi a kisat nim hi a, a kisat dep hi a, a kisat dup hi a, a kisat nen ahi hi. A satte tampi tawh kisat khia hi dih ven, Late nambat 22na bangah a guhte kisim thei hi ci ve. Hing lai, a si hi lo, a kisehsat hi lo, a hing tang lai mah a guhte kisim thei zah donga a kisat ahi hi. Tua hi in a pumpi mahmah tawh i mawhnate hong puakkhiatsak hi ci-in ah i tel theih dingin tua bangin ah Lai Siangtho hong gen ahi hi. Ama liammate hangin damna na ngah zo hi. Tu bangin a nuai a gen suksuak, tu bangin lam pial khin a, i om khin a, tu bangin lam i pial khin hi. Mawhna thuakin, mawhna nei-in, mawhna hangah a si ding i hi hi. Ahi zong Jesu Khazih in i mawhnate hong puakkhiatsak in ah damna, kha damna hong pia hi. Tua kha damna hong pia pa in ah zong a kisap ciangin pumpi damna zong hong pia hi a. Ahi zong hih teng a gen ahih leh kha damna, mawhna hanga a si, a cina, a zawngkhal eite, mawhna hanga a sisuak ding eite, tua mawhnate aman a pumpi mahmah tawh hong thuak, hong puakkhiatsak in ah, singkhuam tungah hong puakkhiatsak a, a liammate hangin ah en kha damna a ngah i hi hi cih zong tengah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in hih tengah, ka mawhnate koici bang danin Jesu in hong puakkhiatsak in ah singlamteh tungah bangci kilh hiam? Ka mawhnate hong puakkhiatsak cih ciangin kei mawhna hanga kei thuak ding thukhenna, Pasian hehna, Pasian lungsona, Pasian thukhenna aman hong thuaksak ahi hi. Tua hi in ah koi tengah hong thuaksak? Singlamteh tungah hong thuaksak hi a. Koi, a kilhcip a cihte koici hong thuaksak in zo ahih manin ah singlamteh gualzawhna ngah maw? Kilhcip cih dan cih tawh kibang ci mai ni. Tua mawhna tungah gualzawhna ngah, sihna tungah gualzawhna ngah hong thokik ahih manin ah, tua ei hong mawhpaih ding, ei hong mawhsak ding, ei sihna hong tun ding na khempeuh a vekin aman zo a, a kilhcip, tuate in thu a nei zo nawn lo hi a, gualzawhna vuicing tak tawh, sihna pan hong thokik ahi hi. Tua hi in tuate i tel theih nadinga hih kammalte a kizang hi a, Lai Siangtho sunga om pianpian napi, om lian khol lo, ahi hangin a thugen siamte in ah zong hong zat toto uh hi. A omte ahih leh a gen zong a dang tuamtuam zong hi kha mai dinga, ahi zongin a huamin i tel theih dingin ah Lai Siangtho tungtawn man i kihilhte i mawhna khempeuh aman hong puakkhiatsak hi. Singlamteh tungah kilhcip hi. Kilhcip ahih manin ah ama siangthona en i ngah a, ama hangin tua mawhna in ah ei tungah thu nei zo nawn lo, bang hang amah om nawn lo, amah na kikilhcip ta, ama Jesu Khazih amah na zo khin dikdek ahih man tua mawhna in ei tungah thu hong nei zo nawn lo, tua mawhna in ei hell hong tun nawn lo ding, hong that nawn lo ding hi ci-in ah hih tawh, hih dotna a dawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.